ka chan kit thei ziakin, masan Pathian leh Moral and Religious Department chungin kipâk thu ka gen masa a. Hun boruak nuam tak mai, hun pha tak mai Pathian in ei pe a, kipâk um tak zet ahi. Kei hi tulai hita, khawsik ka kai ziakin ka aw hile ngai zo lo mai thei ahi. La hethiamnau ka hun don masa a, châng châng leh hun ka khu sek ziakin, ka aw le hoi zo lo mai thei ahi. La ngaithiamna hun don masa ahi. Pathian thu ngaitha hitiu. Chanchinpha Marka ziak bung 4, châng 35 a pat châng 41. Pathian thu ngaitha hitiu. Zia ni ma chun nitâk lam in ahi in a nungzuite kiang in, Gâl lang khat lam ah kai hitiu, a ti. Mipi chu nusia'n, ama'n le kuang sung ah amau lak ah um in a chiapiu a. Kuang neu dang le a kiang un a um a, thigua hât tak in a hung hang a, tui kinawkte chun kuang chu a sep vut vut a, tum ding a kisa ziang tai. Ama chu khapchak khap in kuang mei lam ah a la ip mu. A kaitho un a kiang in, Hotupa, ka mangthai diu hi khawksa lo la hem? a tiu a. Ama chu a hung tho ah, thigua chu a vo ah, Dil kiang ah chunle thip inla um hiat hiat in, a ti. Tichun thigua chu a hai ah, a thip dil del tai. Chuleh, a kiang ua chun, Bang a tia chuti lawm lawm a lau ziang la hiu em? Ginna la nei zo ma ma lo uh ahi maw? a ti. A lungkham ma mau a, Zia pa hi bang gual mi ahi ta bep diam? Thigua leh dil nasan inle a thu a awi uh hi, a tiu a. A thu i simte Lalpa'n malsawm hen la. Amen. Tun tak hun ah hin i thupi i ngaitua khawm ding ah ka hun têl chu Lal Jesu'n thiguapi a vo thipna leh mihing hinkhua ti ahi a. Lai Jesu'n thiguapi a vo thipna ah hian in Pathian thu gil tak tak, Pathian thu thuk tak a um tam khop mai a. Zia chu tun tak hun ah hin hun lâkdok, hung ngaitua khawm dingin, hung ngaitua khawm ding i hiu a. A masa in Marka bung 4 châng 35 pat châng 41 kikâl hi, a thu chia dan, a thu tâkpi hi ngaitua poimaw in ka he. Marka bung 4 châng 35 pat châng 41 i sim ahi chun, Lal Jesu'n thiguapi a vo thipna chungchâng ahi. Zia ni hin Lal Jesu hin thil tam tak a gen a. Tin, ama hi gensiatu le soiseltu le tam tak a dei ua. Mihing ahi ziakin, mihing bukim ahi ziakin, ama le chauchâng, taksa lam ah le chauchâng, ha, chauchângte, a ginte châng le hung nei mi ahi. Zia hi, zia ni hin, ama hile taksa lam ah le a chau le hi mai thei. Nitâk lam ah a zirtirte kiang ah chun, gâl lang khat lam kai hitiu, ti in a zirtirte kiang in a gen a. Mipite chu a nusia in, long ah chun a zirtirte tawh a chia ua. Hun sawt tak, a hun sawt lo ah chun in thikopi chu hung hang ah, a chuanna long chu a hung subuai ta a. Tichuan in a chuanna long ah chun in tuite hung lût in tum dingin a kisa ziang ta a. Hotupa pen Lal Jesu chu a zirtirte chun a va et u leh a la imu ahi a. Lele, a zirtirte chu lungkhamna leh manganna dim ahi ziakin, Lal Jesu chu a va kaitho u a, chun Lal Jesu chu a hung tho a, thi haw chu hung vo a, Thip inla um hiat hiat in, ti'n a hung ti a. Tachun in a hung zia um ta ahi kha. Khati mai ah Lal Jesu'n a vo thip thei chu a zirtirte'n le a nungzuite khan in mak a sa khop mai ua, thilhitheina lopi tak a nei ahi ti in ngaidan a siam ahi kha. Zia hi Marka bung 4 châng 35 leh châng 41 kikâl ah thu um chu ahi a. Tun tak hun ah hian in thikopi, thikopi theology, thikopi chungchâng ah hian in, thikopi ah, thikopi hian in Pathian thu bang etsak a nei em tihte et khawm dingin a poimaw ahi ziakin tun tak hun ah hian in thikopi leh thuakna, thuakna i masa in i et khawm hi poimaw ka sa a. Ka sermon ah hian in thikopi hi tun tak hun ah hian in lungngaihnate, buainate, mangbangnate, lungkhamnate, lungzinnate, haksatna leh thuakna chuam chuamte tawh hung gen zom ding ka hi. Tin, mihing hinkhua, mihing nun ah hian in thuakna tite, haksatna tite, buaina chuam chuamte hi thikopi tawh gen zom ahi sek a. Zia chu tun tak hun ah hian in hun gen, thikopi chu thuakna tawh hung gen zom ding ka hi. Tulai chuan in mihing i hi chuan in thuakna hi, tuarna i ti hi hung um tei tei sek ahi. Thikopi gual a buaina hi in ei kiansan lo a um zing ahi. Kipâk ni, hlim nite chu hung um sek a, hilele, kipâk ni leh hlim ni a um gual in buaina leh lungngainate hi a hung um sek bawk a. Zia thikopi thuakna leh buaina chuam chuam a lo thlen, a hung tun hun ah hian in engtin nge kan um am, Pathian i ko dan tur, Pathian hi engtin nge kan ko am, Pathian hi engtin nge ro a rel, Pathian vaihawm dan, tuarna chuam chuam nuai ah hian Pathian vaihawm dan ahi i ngaitua ngai lai chu a ni a. Tin, Pathian hian in tuarna phen a malsawmna i ti gual in, zia hian tuarna hian malsawmna piah lam ah ziltir tur hi tamtak Pathian hian ei nei sek ahi ti hi poimaw a. Tuarna, tuarna a ti hi, thuakna a ti hi a in ang, ensakna'n, ka bial Zangphai hi a, le Zangphai khawlung kha, khawsa kha, kei chuan in Khrista ziak a ka thok ti in ka gen thei mai thei hi, ka gen thei a. Hileleh a khua a chêngte â ding ah kha chu ding Khrista ziak ah ka thuak a ti ve theilo ahi. Chu chu thuakna, tuarna i ti hi mi zosia hin a kibang vek lo ahi. An changham dawl kha khenkhat â ding ah chun tuarna, thuakna, Khrista â ding ah ka thuak i ti mai thei. Kikhop a gua i thuak, kikhopna i chiana ah gua i thuakte, zia zosia kha thuakna i ti mai, tuarna i ti mai thei. Hilele mi tamtak â ding ah kha chun zia kha thuakna hung git lo ahi. Ka gen nop pen chu thuakna, tuarna chuam chuam a um a. Hilele tuarna zosia hi, tuarna zosia Khrista ziak ah thuakna a ni vek kher lo a ni ti lai hi a ni a. Lal Jesu ziak ah i tuarte hi tuarna ah ngailo hi tamtak an um bawk a. Sawlchâk Paul phei chuan in tuarna ti hi Khrista ziak ah a thok chu, a thok thei a um kha a kipâk ma ma hi. Khatiang kha kan um zel a, khenkhat â ding ah chun tuarna nasa tak a ni mai thei. Lele khenkhat â ding ah chun tuarna ahilo mai thei e. Chuta chun in a poimaw ta chu thamuanna, thamuanna ahi. Thamuanna i nei a poimaw ahi ti hi tun tak hun ah hian in ka hun gen nop chu a ni a. Tuarna phen ah hian malsawmna um a, tuarna phen ah hian malsawmna um mai piah lam ah thamuanna, thamuanna i hawl sek kha a poimaw hi. Hei, tunlai hian tuarna i tite hi a tam khop mai a. Tuarna, khawvel in a thuakna, Covid-19 le i ti a, Covid-19 hipite i ti a, hipi tamtak kâl ah HIV AIDS tite, cancer tite, tunlai natna hung pawt Ebola tite, black fungus, green, yellow tiang in a um ta a. I khan hipi hi chuam chuam, tuarna chuam chuam tunlai khawvel ah um ta a. Tin, hipi mai hilo, gam leh gam buaina, Taliban, tunlai a Talibante a lâr ma ma a, tin Burma gam buaina tite, Mizoram Assam border ziak a buaina tite, tin Meghalaya buaina tite, a thil chuam chuam kha buaina hi tunlai khawvel ah hian a tam ta khop mai ahi. Chutiang ang buaina thikupi gual ah ei bawl, ei nuaina khawvel ah hian in, Pathian thamuanna hi engtin nge ka chan thei ang? Pathian thamuanna hi hemi kâl ah hian engtin nge ka chan thei ang? Hemi kâl ah buaina nasa tak kâl ah hian in, engtin nge Pathian hi ka rin tlat thei ang? Pathian hi engtin nge, Pathian in ei hiatsak nop a nei chu engtin nge ka hiat thei ang ti zosia kha ngaitua ngai ding ahi. Chuti lai chuan in, gingtute hian in thamuantu ka mamaw ua, thamuanna le ka mamaw sek ahi. Tachuan in i kithamuantuana mun kochuam kikhawm theilo in i um ta, tachuan in, tu ding i hawl a poimaw ma ma i mamaw a. Thamuan mihing hi a tha a muang lo a nei, buaina nasa tak a nei a, ama ding ah le a phalo sek ahi. Chuvang chuan in, zia khawvel buaina nasa tak kâl ah hian Pathian thamuanna chu engtin nge ka nei thei ang ti lai kha tuni tak a ni a. Tachuan thikupi a vauthipna ah hian zil ding poimaw tak a um a. A masapen ah chuan in, i mu chu Lal Jesu kha a nungzuite kiang ah khan in gâl langkhat lam ah hin kai hitiu ti in request Lal Jesu khan a bawl a ti i mu a. Lal Jesu hi Pharisaite tawh, lekhaziaktute tawh a kinial châng le tam ma ma a. Tin, a ama diklona hawl a en zui a, a zui char char pei le tamtak a um bawk ua. Tin, ama gensia lawi hi tamtak a um bawk ahi. Tin, zia thikupi a vauthip ni hian in, zia ni hian in, damlote tidam in mi a zil til a, thu le a gen tam a, bu chi the thu tite, a thil tamtak kha, an kam mu tekhin thu tite, a thil tamtak kha a zilsak ahi. Tachuan in, ama le chau ti kha a hiat theina chu long ah a chuan khan in a imu ziang ahi. Khalai ah khan umzia chu Lal Jesu kha a chau khop mai, gâl lang khat lam ah a chia utna kha le, Pathian ka ti, ama a taksa a chau ziakin chawl hadam le a duh le hi mai, doi le hi mai thei hi. Tin, tachuan in, lai hin lang chiang ma ma chu, zia hin a etsak chu Lal Jesu hi Pathian ahi, Lal Jesu hi mihing famkim a ni zia chiang tak in lai hin a lang thei hi. Lal Jesu hi chau thei, imut suak thei mihing ahi dan kha lai hian in mu thei in a um ahi. Chulai tak chu ka hun gen nop lai tak chu a ni a. Gâl lang khat lam ah a va chawl hadam lam kha hilo in, a chau thei a, a imu thei a, mi tamtak phatna dingin thu a gen a, midang phatna kha a doi ma ma hi ti kha mu thei in a um ahi. Chumi umzia chu mihing bukim, mihing famkim ahi zia kha a lang a ni. Tachuan, tahian Lal Jesu mihing famkim a nina hian in, mihingte hian tuarna, haksatna leh buainate, lungngaihnate, mangannate hi i Pathian hian in mihing bukim, mihing famkim ahi ziakin min hriatpui a ni ti lai hi ka gen nop lai chu a ni. Mihing famkim a nih avângin Pathian hian in i tuarnate, tin i haksatna zosiate, i buaina chuam chuamte kha ei hiatpi ahi, ti hi tuni tâk hun ah hian thak tak ka hun gen nop chu a ni a. Mihing bukim, chau thei, lungna thei, gilkial thei, dâkchâk thei ahi ziakin, i dam theilo ziak ah i buainate, sungkua haksatna i tawh, i tuak zosiate, mimal a buaina i nei, tu kuama kiang a le i gendok lo te, zia zosia hi Pathian hi mihing bukim ahi ziakin ei hiatpi lo khat cha le a um lo ahi. Hiatthiam lo khat cha le a neilo bawk ahi. Chuvangin i haksatna leh i thuakna zosia chu Pathian kiang ah tut phot mai la, ama'n ei panpi dingin a nai zing ahi, ti hi i hiatmil lo a poimaw khop in ka thei a. Tuni tâk hun ah hian in Pathian hi mihing famkim a nih avângin i buainate, i haksatna zosiate a hria a, nang hung panpi dingin a nai zing ahi, ti hi hia in, Pathian lam kha, Pathian lam i hoi phot, Pathian lam kha i en phot kha a poimaw a. Pathian hi, i Pathian i zui, i Lal Jesu hi mihing famkim, nangma thuakna, i tuarna zosia hethiamtu kha a ni vangin, i haksatna zosia kha ama kiang ah i tut masak kha a poimaw ahi. Tachun a ban ah chun thigua chu hat tak in a hung hang a, long sung ah te chun tui a hung lût a, tui fawn chuan in long chu a sim le masak le thang ti khan in a nuai vel a. Leh, mahse mak tak mai chu hilai hin, mak deu chu Lal Jesu chu a imu tlat mai lai hi a mak lai chu a ni a. Long chu tum dingin a kisa ziang ta a. Mahse, chutiang a ni chu Lal Jesu pawh chu a chêk suak vek mai thei a ni. Nge ni Lal Jesu hi a lo imu tak tak lo zawk mai tite fiamthu ka ngaitua mai mai a. Imu tak tak hi i mu tak tak lote sângin, kai tur a ngai la tak takin, a i mu tak tak ngei ang a Lal Jesu hi. Tichuanin, chiang tak a lang zawk ah chu Lal Jesu hi hian a Pathian hi a he chiang a, thamuang tak khan a um mai zawng niin ka hia. A pa, ama enkawltu kha a he chiang khawp mai a, ama khanin a umpui dawn a ni ti kha chiang takin a hriat avang khan thamuang tak khan a um mai zawk a mawn le aw ti te. Chulai chu ni, kan entawn ngai lai chu mihingte hi buaina leh lungngaina nasa tak ei suk chang hin le a châng chun um ngaihna hetlo châng le tam a, a tam khawp mai chutiang hun chu. A châng phei chuan in depression te i nei a, nei châng le um a, a khenkhatte chuan in mahni nunna hial te lâk duh khawp in an buai a. Chuan in lungngaina nasa tak kan tuar lai chuan in mihing hi um thei a. Chutih rual chuan in a khenkhatte chu an pasalte, nupuite, an fate'n thi in Pathian fak in an lam thei zel mai te hi a mak lai chu ni a. Genthei tak in a um a, an nêk ding neilo te pawh hi Pathian an la fak zel thei a. Chutiangte chu, chumi lai te chu mak tak mai, mak ka ti lai ṭhin chu ni a. Sap missionary te kha Mizoram a hung lut khan in, Mizoram chhung a chêngte haw kha headhunter lu la tam an ni tih kha an hre tho a ni. Hileleh an kal tho tho a ni. Kha lai an kal tho tho duhna lungthim te kha eng bang, eng thlarau nge a ni ang aw tite ka ngaitua a, a la um tho a ni, mihring tak a ngaitua chun. Chuan in, tin, Christianna chungchâng ah hian le a khenkhat in chhungte'n min phatsan vek châng pawh um mai thei. Mahse, chun Pathian nungzui duh tlat thote hi a mak ka ti lai chu. Sadhu Sundar Singh, khawvel a missionary ropui, Pathian thugen thiam tak mai kha, Christian ah a inpe kha chu a chhungte'n an hnawt chhuak ngal a. In a um an phal lo a, a pu neu in tur in a hrai a, thah a tum a. Chutiang chu a ni a, mahse Pathian panpina a dawng a. Pathian a zui tlat a, Pathian kha a fak char char tho a ni. Chu chu ni Pathian hechiangte nun chu. Pathian hechiang, Pathian ringtu nun tak tak chu zia chu hi. Haksa ti kha an mu tho ni. Haksatna kha an ma-âng ah khan a um tho ti in hria. Lele an kha haksatna kha, haksatna um lo ang mai in an kaltlang ngam tlat mai. A zui a Pathian uh kha a ṭanpui dawn a ni tih kha a hriat chian em avang. Pathian kha an zui mai a ni. An huaisen ngam mai zawk a ni. Thingawpi hang gual in kha hian min tihbuai châng tam tak a um a, mahse kan zui kan Pathian hi min kalsan dawn lo a ni ti lai hi kan hriat a poimaw in ka hria a. Min ṭanpui dawn a ni, min umpui reng dawn a ni. Haksatna kâl ah thamuanna i nei theina'n a poimaw chu i zui i Pathian ahi i hiat chian a poimaw hi. A châng chun buaina hung tung a, i buai a, i buai a, khoi a thamuanna dang i hawl a, zu leh sa ate thamuanna i hawl a, thamuanna tak tak a um si lo a. Haksatna lungngaina lian tak a hung a, thamuanna thil dang dang ah i hawl a, thamuanna tak tak a um lo. Thamuanna tak tak chu Pathian ah chau um ahi. Chumi hechiangtute chun dam chawl dam in Pathian nung kha an lo zui mai kha a lo ni a. Tichun in Pathian hian ei tha tham lo ding ahi ti i hiat chian hi a poimaw ma ma hi. I Pathian hi rintlâk Pathian a ni ti hi tuni tak hun ah hian a thak tak in ka hung gen nuam a. Sam number 3-na, châng 5 khan i mu chu, Leng David a chungchâng ah khan, ka lum ah ka lei mu ta'n, Lalpa'n ei la tuk zing ziakin ka hung tho dok kit tai. Ei do ah ei um kîmvêl mipi sâng sawmte chu ka lau puai. tih kha kan hmu a ni. Tak heta he lai hmuna Leng David in Pathian a rinna lai hi entawn tâk khawp in ka hria a. A Pathian kha a chiang khawp, a Pathian kha a he chiang khawp mai. A Pathian khan a ṭanpui dawn a ni ti kha a he chiang khawp mai. Tui tak khan a mu thei a ni. A zia chu tak a i mu a, hi lai ah hin mipi ma kâl ah pawh khan tui tak in a la i mu thei. A chapa pa in ama that tum in a ve a. Tin, mi tam tak, mêlma tam tak a nei a. Mêlma tam tak paw'n that an tum in, mahse chuti mi kâl ah pawh chun a Pathian khan in a umpui dawn a ni ti kha a he a. A Pathian khan a ṭanpui dawn a ni ti kha a he chiang ma ma a. Tui tak in a i mu ahi. A rin a Pathian tâng, a rin a Pathian khan a mu thei ahi. Na buaina, lungngaina nasa tak buai ma se, i Pathian i zui hi kan hre chiang a nih chuan in, panpi dingin a nai zing ahi ti hi kan hre chiang lang chun buaina tur leh manganna tur a um lo a ni. I Pathian ahi i haksatna sâng in a lian zawk a ni ti hi tun tak hun ah hian i hiat chian deu deu hi a poimaw ahi. A chun a ban ah chun thikopi hat tak hung hang long chu a tum ding a kisa ziang ta chu thil poi zo lo ahi. Thikopi hang nasa tak khan la gen dang um tawh lo chun ka lungngai hle ni an ti ṭhin a. A chang chuan ka lungngai hi Pathian kiang ah kan khopna kan nei a, i doi dan a i dawnhu lo chang le tam a, ei dawnhu mawng mawng lo hun le hang um a. A chang chu Pathian ka pauchap lo mai ta pawh hi a, ei dawn nei lo ma le aw, ti hun chate hi um sek ahi. Chutiang khawp a lungngaina nasa chuan mihing hi a um thei a. Tani zing ding a poimaw chu i Pathian hian i pauchapna hi hiat lo a nei lo ahi. I pauchapna zosia a he vek a ni. Thikopi hang nasa tak long sung ah pawh khan tui dim a um. Lal Jesu pawh a chêk suak vek, a tui khan in a kaitho zo lo. Mahse, a ziltirte mang-ang au thawm chuan in a kaitho. I mang-ang, i mang-anna hin Pathian hi a kaitho a ni. Chumi chu i mang-ang au thawm, i mittui tla chung a biak in a i pauchapna zosia kha hiat lo pakhat ma nei lo ni. I haksatna leh lungngaina zosia mu lo a nei lo a ni. La pakhat in a gen chu i ṭap thawm ah Lalpa a tho ta ti kha um a, a dik khop mai. Pathian hian i haksatna i mu lo pakhat ma a nei lo a. I buaina, i lungngaina, i lungzinna, lungkhamna mu lo pakhat ma a nei lo a ni. I kona, i pauchapna chun Pathian sa tui kizap pawh kha um zia, Lal Jesu kha an va kaitho mai ni kha. Thikopi kha a nasa ni ti kha lai hi la mu theina ni a. A ziak chu ka soi ang khan professional fisherman an ni a, professional sangha mantu an ni a. An eizonna ni, an no, an neu pat kha, an sangha mantu an ni a, kha kha nekhawlna a ni, thiam lo thei lo. Mahse, an tui zap pawh a haksatna mun, an thiam, an thei, an man theilona mun ah, an thiam pawh mang theilo khawp ah, thikopi hang chu a nasa viau in a rinum thei a. Tichuan, hilai hin zil tur poimaw tak kan nei chu, khawvel ah hian an thiam leh an suan theih, ngaman leh tui zap kha an man theilo hun ah Pathian an beisei a, Pathian chu a rawn che ta a ni ti kan mu. An thiam leh an theihna kha an man theilo ti an hriat hnu ah Pathian ah a in surrender a, Pathian ah chun an tlawm a, Pathian chun umzia um lo. La bawl hoi khop mai, thu la gen thiam khop mai, ti kha kichai ni mai. Hing zing kha um lo hi. Thiamna leh theina ah leh mihing thiltitheina Pathian bawng, Pathian nung kan zui ding chun umzia um lo, hing zing um lo. Amaherawhchu, kan thiam leh kan theinate, kan thiam leh kan theinate, kan finna, pilna zosia Pathian ma-âng ah ka in surrender na mun ah hian Pathian thilhitheina a lo lang zawk ṭhin a ni. Sangha mantute khan, a zirtirtute kha, a zirtirte khan an thiam tui zap, style chuam chuam ah an thiam khan hmang thei tawh lo a. An hmang thei tawh lo a, Lal Jesu'n mang ang chuan an kaitho a. Lal Jesu'n mang ang chuan an kaitho a. Lal Jesu khan a thiltitheina mutir a ni. Ka tiang chiah hian kan thiamna, kan thiamna, kan theina, ṭha kan inti vena, fing pil, pil kan in, pil kisakna zosia te hi kan chhuang a nei chuan in, rawngbawlna hin Pathian mamawhna um lo hi. I thiam, i theina, i chhuang a nei chuan Pathian mamawhna pakhat ma um lo a ni. Tachuan a poimaw zawk a chu, i thiam, i theina, i pilna zosia kha a thi vek a ngai. Chu a thina mun ah chuan in Pathian thilhitheina a lo lang zawk ṭhin. Pathian in matchâk ah min hmang ding zawk ṭhin a ni. Keimani chia theng in Pathian in hna tampi a sêm sek ahi. Pathian lawi thei a ni. Chuvang chuan in Pathian thilhitheina kan muhna tur a nih chuan Pathian hi keimani lam hi kan inpairuah phot a, keimani lam hi kan thiamna, kan theih vena ho zosia hi kan pai phot a ngai ni. Chuan khawvel ah hian beidawng in min siam châng a um a ni. Chuan khawvel ah hian beidawng in min siam châng a um a ni. Beidawng deu a ei koi châng a um a ni. Beidawng deu min siam hnu ah chun, engvang nge beidawng deu in min siam kan ti chun, beidawng deu min siamna mun ah chun a ropui zia tâklang a duh ṭhin. Beidawnna mun ah chuan Pathian chauh beiseina a um ta a. Mihing hi kan beidawng tak tak a nih chuan in, mihing hi kan beidawng tak tak a nih chuan in, khawvel ah hian in, khawvel a um hi umzia um tawh lo a ni. Tachuan in, beidawnna mun ah chuan in Pathian chuan beiseina, ama beiseina a hun siam a. Tachuan in, ama ah ginna i ngah tei tei theina dingin ei hung subeidawng sek ahi ti hi tuni tak hun ah hian kan hriat thar a ṭha in ka hria a. Chuvangin ama hian kan rinna hi kan ngah tlat hi a poimaw ahi. Beidawng a min siamna chhan chu ama hian kan innghah tlat theina'n beidawng in min siam ṭhin a ni ti hi tuni tak hun ah hian kan zil suak hi poimaw khop mai. Tachuan châng 40na khan i mu chu, bang a ti chuti lawm lawm ah lau ziang la hiu em? Ginna la nei zo ma ma lo ahi maw? a ti. Lai hin zil tur tamtak kan nei. Hei hi Pathian in keimani kiang ah a gen ah i ngai hi a poimaw khop mai. Keimani chung ah, tun hun a lo ngaithlatu zawng zawngte chung ah hian in bang a ti chuti lawm lawm a lau ziang la hiu em? Ginna la nei lo, nei zo ma ma lo ahi maw? Ti'n Pathian hian in mitin hnen ah hian tuni tak hun ah hian a sawi a ni. A ziak chu tunlai ringtute hi lau hau, ringtu hi i tam khop mai a. Lau, thil lau hau ma ma gingtu nih hi thil kilawm lo tak a ni in ka hria a. I zui Pathian hi i taksan zo lo tina hung suak ahi. Thamuang tak in um un, keima'n khawvel ka zo tai, tipa hi i Pathian a ni ti hi i hemil sek u. Tuni tak hun ah hian in Pathian hian in keima hin rinna zosia hung nghat ula, thil ropui tak ka mutir ang che u, ei ti ahi. Chuvang chun i rinna zosia ama hin i nghat a poimaw a. Bel tâk Pathian, kingakna tâk Pathian, gintâk Pathian a ni. A tawp pen ah chun i hinkhua long ah hian Lal Jesu a chuan ve ziakin haksatna leh buainate hi um lo ding ahi pua a. I long ah chun Lal Isu a chuan ziakin thikopi gual a haksatna leh buainate chun nasa tak in ei subuai maleh, lungngaina leh buainate chu ei chia thengpi ding ahi. Him tak in, bit tak in gâl langkhat lam ah chun ei kaipi zawk ding ahi. Chu long ah chun Lal Isu a chuan ve avang chuan in, haksatnate hi a um dawn lo a ni lo, thikopi gual a haksatnate hi a lo um tho ang. Mahse Lal Isu i hringnun long ah chuan in, Lal Isu a tel ve ahi chuan in, harsatna chu min kaltlangpui ang a, buainate chu min kaltlangpui ang a, him tak in gâl langkhat lam ah chuan min dah dawn a ni. Chumi zawk ah chu a ni. Lal Isu i hringnun long ah hian a chuan avang khan harsatna hi um lo tur a ni ngot lo ni. Harsatna chu um dawn a ni. Mahse Lal Isu'n a tiam, min tiam zawk ah chu, chung harsatnate chu min kaltlangpui ang a, chung harsatnate nen chuan in min kaltlangpui ang a, him tak in, dam tak in ral leh lam ah chuan min dah dawn a ni, ti lai hi kan zir chhuah a poimaw in ka hria a. Khoi ah pawh um ila, eng harsatna pawh tawk ila, Lal Jesu tawh i hi chun lau tur a um lo a ni. Thlamuang tak in i um ang u. Lal Jesu nen kan nih chuan in he khawvel ah hian lau tur a um lo. Lal Jesu hi i long ah a chuang a nih chuan he khawvel ah hian lau tur a um lo a ni. Pathian thilhihtheina, Pathian thilhihtheina hi a lo lang ṭhin a. Thlamuang tak a Pathian hi kan bel tlat a, thlamuang tak a kan um zel hi a poimaw a. Chutiang tur chuan Pathian kan bel a, Pathian kan hnaih zel hi a poimaw ahi ti hi tun tak hun ah hian kan hriat thak a ṭha awm e. A thu i gente Lalpa'n malsawm hen la. Pauchapna nei hitiu. Lalpa kan Pathian min hmangaitu, tun tak hun ah hian Lalpa, mihingte hi haksatnate, buainate, lungngaihnate hian min tihbuai châng hi a tam khawp mai a. Mihing taksa hi chuan in Lalpa, kan hneh zo lo ṭhin a ni. Mihing chau sek a, mihing ah pawh Lalpa, famkim lo kan nih avang hian kan tlu leh mai ṭhin a ni. Amarawhchu Lalpa, nangma hi bêl tlat ngam turin min pui la, kan chhungkua ahte, mimal ahte, leh ṭhiante nen kan awmkhawmnate leh Lalpa, lungngaihnate, ṭahnate, mangannate ei sukbuai châng tam tak a um a ni. A châng chuan Lalpa, haksatna midang kiang ah, Lalpa, kan sawi chhuah loh, nangma se nangma ding hmu chian em em pawh hi tam tak a um a ni. Chung ah chuan Lalpa, khawngaih takin thamuanna kan mamaw a, thamuantu Pathian nang hi kan zain ah hian kan lo ko leh che a. Khawngaih takin Lalpa, kan hringnun long ah hian nang in min chuanpui lo chuan in, thikopi gual a haksatna leh buaina a lo thlen châng hian kan zam leh mai ṭhin a ni. Chuvang chuan Lalpa, nang he kan long tuk ah hian nang lo chuang zel turin leh kan hmapuitu Pathian lo ni zel la, nangma nen engkim a ropui ti zel thei turin nang in min tichak thar ang che. Engkim i thu ni sela, zain lo ngaithatu zawng zawngte hi hian in Lalpa, khawngaih takin nangma thamuanna mak takte an chan ngei theihna'n kan hun dil bawk e. Engkim i thu ni sela, heng hi hmangai min chhandamtu kan Lalpa duh tak Isu Khrista hmingin kan dil e. Amen.